Lero panyaso voice box ndikambe nkhani zokhuzana ndi ndale komanso kuyendetsa bwino kwa dziko timafuna tiwunikirane nkhani yokhuzana ndi mabomba a nyukliya kuti kodi bomba amenewa amasiyana bwanji ndi mabomba ena anormal amene kuti conventional bombs mu Chingerezi. Ndiye kuyamba ndi bomba la normal, zimene zimachitika mu bomba la normal ndizokuti timapanga imati chemical reaction kusakaniza zinthu zosiyanasiyana kuti zikhanga zamenyana ndi cholinga chokuti zinthu zimene zija ziphulike. For example, mukazatenga botolo la Coca-Cola kandi la Fanta ndi kulichukusa pang'ono kudzalitsekula limaphwasuka ndithu mofwamphwuka mwamphamvu kusiyana ndi mmene kuti mwalitsegula musanalichukuse. That is a chemical reaction. Ndipo zimene zija ndi zimene zimapangitsa mabomba anormal ngati ma grenades ndi zina zotero, ma fireworks, makombola kuti ziphulike. Imakhala chemical reaction kuti mwasakaniza zinthu mmene muja zimene mwina mukaziyatsa moto zimatha kuyamba kutani ndi kuphulika chifukwa choti zinthu zija zasakanikirana limodzi. Pamene bomba la nuclear limakhala pa chizungu cha physics amene kuti splitting of an atom, makamaka imene kamata ndi fusion. Nthawi zinaso koma imatha kukhala amati fusion ndikuti chinthu chija kuchipanga split kapena kuti chinthu china chake kuching'amba pakati kuti chiphulike kapenanso kutenga zinthu ziwiri zimene okhala limodzi ndi kuzipanga kuti ziphatikizane cholinga kuti ziphulike. For example, mukadzatenga chibaluni ndi kuchipopa ndi kuchipanga kuti chakula kwambiri chibaluni ndi kudzatenga singano nkuchibola kapena kutenga mpeni kuti muchicheke pakati muchipange hafu, chibaluni cho chimaphulika mwamphamvu kuti pa imene ija ndi chimodzimodzi mmenenso bomba la nuclear limaphulikira akakhala kuti aliponya pena pache. Kusiyana kwina kwa bomba la nuclear ndi bomba la normal nzokuti mmene limaphulikira bombalo. Bomba la nuclear nthawi zambiri limakhala bomba la mphamvu kwambiri kuposa bomba la normal. Research imanena kuti bomba la nuclear imatha kupanga usalaza mzinda wathunthu m'maseconds, pamene bomba limakhoza kungomina usalaza nyumba imodzi kapena ndithu ka street kamodzi, koma bomba la nuclear mukaliponya limatha kusalaza ndithu mzinda wathunthu zoti panali mudzi apa anthu osadziwa osakumbukira kuti mudzi umene uja wapita kuti. Kumeneko ndiye kuopsa kwa mabomba a nuclear. Chinthu chachitatu chimene chimasiyana pakati pa bomba la nuclear ndi bomba la normal ndizokuti bomba la normal kwambiri limaphulika ndipo kuphulika kwake imadalira kuti chinthu chikaphulika ngati zitsulo, moto ndi umene nthawi zambiri umapha anthu. Ndipo ukakhala kuti bomba chikaphulika ndipo chilichonse chakhala nophe chabwera mchimake kuti settle down, imakhala kuti basi the danger has gone, sipakhalanso zina zokuti munthu zichita mantha. Ndengati wapulumuka bomba la normal nthawi zambiri imakhala kuti we basi tsiku limene unalirako wapulumuka ndithu, zako zayenda bwino. Koma bomba la nuclear kuipa kwa bomba la nuclear chokuti likaphulika chonchija imakhala kuti laononga zinthu ndi moto, laononga zinthu zina ndi shockwave. Tikamati shockwave pa Chingerezi ndiye kuti muzatenge mwina speaker yamphamvu kwambiri ndikuyikapo tambula ya madzi ya galasi, mudzaona kuti tambula ija speaker ikagunda kuti krrr, yamza kuti glasi ija likusuntha kapena kusweka kumene imeja. That's what we call a shockwave mu Chingerezi. Ndi zimene zija zimaza kuti shockwave ya nuclear imaphwanya zinthu, heat ya nuclear imaphwanyanso zinthu. Koma chinthu choopsa kwambiri ndi chakuti moto uja ukakhala kuti wazima, utsi uja wakhala pamakhala kuti bomba la nuclear imapanga release ma chemicals opsa kwambiri amene amanena kuti radioactive chemicals, amene amakhala kuti munthu kuti wapume mmoyo mwako amatha kuyamba kuotcha mapapo, kuotcha matumbo ndi zina zotero mthupi mwako ndi kumakuononga iweyo osakudziwa kuti munthuwe ukufa. Munthu umakhala kuti ukuyenda utafa kale chifukwa cha mabomba a nuclear. Nthawi zinaso mapeza kuti mwina azimayi anzathu oyembekezera azimayi akakhala ali ndi pakati akuma mpweya wa nuclear, amapeza kuti mwana uja akumabadwa opunduka komanso ndi ma deformities ena ndi matenda ena osadziwika bwino kuti matendawa akuchokera kuti amakhala kuti akuchokera kumpweya oyipa umene unabwera chifukwa cha kuphulitsidwa kwa bomba la nuclear. Ndiye ndikamba zimenezi chifukwa chani bomba la nuclear imagwiritsa ntchito mafuta otchedwa kuti uranium 235 kapena plutonium 235. Mafuta amenewa a uranium amachokera ku migodi pansi pa nthaka, zinthu zokuti zimapezeka ndithu pansi pa nthaka. Ndipo uranium ameneyu sikuti amagwiritsidwa ntchito ku mabomba kokha, amatagwiritsidwanso ntchito kupangira magetsi ndi zina zoti. Chifukwa chake nthawi zambiri mmamva dziko la Iran imakonda kunena kuti ifetu uranium amene tili naye sikuti tifuna tizipangira mabomba koma tifuna tizipangira magetsi ndi zina zoti zokhudza nuclear, osati kuti tikufuna tizipangira mabomba. Koma dziko la America nthawi zonse limanena kuti inu uranium wanu mufuna kuti mpangire mabomba, ndipo chifukwa chimenecho tidzicheka kuti inu uranium wanu mukupangira chani. Nde nkhaniyo nayika mbadala chifukwa chokuti kuno kwathu uranium 235 kapena kuti tingoti uranium amene yuyu
amapezeka, ndipo amapezeka kuja kumatchedwa kuti kukayerekera. Mwina anthu mmangomva kuti ali kuli mgodi wakayerekera kukaronga, kumene kujatu zimene akukumba dziko la Malawi ndi uranium amene tu mayiko ena amatha kugwiritsa ntchito kupanga za magetsi, ngati ku Japan amagwiritsa ntchito uranium kupangira magetsi, pamene ndithu kumeneku ku Iran, ku China ndi mayiko ena otero ovuta amagwiritsa ntchito uranium kupangira zinthu ngati zida za nkhondo. Nkhaniyo sinadyo kuti famala zigwiritsa ntchito uranium kuti zipangira zida za nkhondo, koma ndimangofuna ndikuonetseni the importance kapena kufunikira kwa chemical imeneyi yotchedwa kuti uranium. Tikuyendayenda kumasampanchezoku makamaka ku Twitter tinakumana ndi nkhani ina kumeneko, amene analemba ndi amene amadziwika kuti awongani, handle yawo ndi general_wongani, ndipo nkhani imeneyi amayikamba kuti kodi uranium wa dziko la Malawi amapita kuti amene amapindula ndi uranium ochokera ku Malawi ndi ndani. Pokamba nkhani ya kayerekera kukhudzana ndi mgodi umenewu wa uranium kukaronga mdziko lino la Malawi, awongani akudandaula kuti ngakhale kampani imanena modzithemba kuti mwa anthu 10 ena aliwonse ogwira ntchito kayerekera 9 ndi Amalawi, tikafufuza bwinobwino ntchito zimene amagwira Amalawi amenewa ndi ntchito zolemetsa, ntchito zimene amagwira mwakalavulagaga, koma malipiro ake amakhala onyenyeka. Kuti mupite kumeneko simukapeza kwa Amalawi ambiri amene akugwira ntchito za management kapena kuti mabwana. Chonsecho kuno kwathu Malawi tili ndi Amalawi amene anaphunzira bwino, ali ndi experience yokuti akhoza kumagwira ntchito yoyendetsa mgodi. Kumenekonso akuti malipiro ndi ochepa ndithu, akuti malo moti munthu amene adaphunzira bwino ntchito ya kuyendetsa mgodi azilandira ndalama yosachepera 800,000, pakali pano anthu akumangopatsidwa 500,000. Komanso akuti ma conditions ogwira ntchito kumeneko sakugwirizana ndi malamulo athu a dziko lino la Malawi. Iwowa ndithu apanga court Malawi Employment Act section 28 subsection 2 kuti malamulo amenewa amanena kuti munthu asagwire ntchito yoposera 48 hours pa sabata ina iliyonse. Kutanthauza kuti iniyo ngati Malawi mmene akumagwira ntchito masiku 6 ndipo tsiku lilonse muzigwira ntchito kwa maola 8 hours, koma kumenekotu akuti Amalawi ambiri akuyembekezera kuti adzigwira ntchito 12 hours tsiku lililonse, komanso sakumapatsidwa ndalama yapamwamba ija imatchedwa kuti compensation, zimene zikuoneka kuti zimenezi ndi zophwanya malamulo a dziko lino. Komanso kumeneko akuti Amalawi ambiri sapatsidwa zija zimatchedwa kuti chithandizo cha zaumoyo kapena kuti medical aid, kuti mwina munthu akadwala wagonekedwa mchipatala, kampani imeneyi imene akuti imuthandize kulipira mabilu akuchipatala kumeneko, kuti zimenezi Amalawi ambiri samalandira. Chonsecho akugwira ntchito yolemetsa. Iwanso akhala akumadandaula kuti kumeneko zikuoneka kuti Amalawi ambiri akumatsitsidwa ntchito kapena kuti demotion opanda zifukwa zomveka bwinobwino. Ndiye iwo akufunsa kuti nchifukwa chani Amalawi ambiri akumapangidwa treat ngati kuti ndi akapolo mu dziko lawo lomwe. Mchingereza anena kuti why are locals treated as second class citizens in their own country's mind, kuti mgodi wa dziko lawo momwe Amalawi akumagwiritsira ntchito kalavulagaga ngati kuti ndi akapolo anthu obwera. Dziko la Malawi la malamulo limene ndithu lamulo limenena kuti lidziteteza Amalawi, koma zikuoneka kuti lamulo limeneli silikugwira ntchito. M'malo mwake zikuoneka kuti zonse zophindu zokhudza ndi mgodi wakayerekera ukupindulira anthu obwera pamene ani ake Amalawi akuvutika. Oyendetsa mgodi umenewu sakulabadira za Malawi. Mgodi wakayerekera umenera kukhala kuti ndi mdalitso kwa Malawi. Patakali pano zikuoneka kuti umenewu si mdalitso koma temberero kwa Malawi ambiri, chifukwa kuti akugwira ntchito yakalavulagaga olemera nkumakhala anthu obwera. Kodi ngati chuma cha uranium sichikupindulira Amalawi amene akugwira ntchito kuti mgodi umenewu uziyenda, tingayembekezere kuti mgodi wa graphite umene ukuchitidwa plani kukasiya udzapindulira Amalawi? Chonda Amalawi, ngati muli ndi mnzanu, mchimwene wanu, chemwali wanu amene amagwira ntchito kukayerekera, mudzidziwa kuti anthu watu sakupanga mamiliyoni kapena kuti sakupanga ndalama yogwirika, koma akuzunzika kumagwira ntchito yakalavulagaga mu dzina lokuti amagwira ntchito ku mgodi. Kulankhulatu kumeneko kwa awongani
pa tsamba lawo la mchezo la Twitter, ndipo tika link in the description komanso in the comment section below kuti mwina mupite kumeneko mukazionere nokha zimene awongani alemba. Iwowa amalemba nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi mbiri yathu kuno kwathu Malawi, ndipo timangofuna kuti ayi tikambirane kuti pamene anzathu a China akuonetsa zida za nuclear zimene zimagwiritsa ntchito makemicals amenewa ngati uranium, kuti ife ya Malawi uranium wathu tikupanga naye chani, kuti uranium wathu akupita kuti nanga anthu amene amagwira ntchito ku mkhodo umenewo amapinduladi, kuti ngati dziko tikupindula chani kuchokera mu uranium amene ali kumpoto kwa dziko lino la Malawi. Ndi mwemva nkhani limene ya Malawi timati musanachoke mwachisolowenzi chonde mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.